Siyaijak sing su video se. Bo balloon hajak wng tong ha, roma ha baini baini khe. Ni balloon nasinai ang. Sekna sinai. Ni balloon sekna sinai. Yakaliya bo balloon ni si. Tight khe se mochoi narwk. Tabok bo chwng hospital o kho. Tabok khe chwng tei phoro video o omo bono naiwi chwraino nai phaiwi paiwi. Bono pore loge loge chwngno tei se rihojak philaha. Chwngno rihojagwi chwraini CT scan tabok last oro neuro oro center o. Oro jagano last tak CT scan khaiwi bisingo tumor de tong kwrwi de bono check khai naiwi borok o child o pediatry department o tabok borok transfer khainai hinwi borok plan khai tongo. So hopefully tini sarwi rok kheno oro jagani o Indira Gandhi block chwrai rokni oro jaga transfer khaijak thok. Apa naini legra tongma wngya. He de Dipok? Hey, bo hi balloon hajagwi roins tong sibo. Yakaliya bo. Hiya diking omo operation khaijak tor sai tongkho. Bo haya kho, bo haya sara haliya. Kwpal already kisa chikon thang ha. Hanai dai tino. Hey, hi hundi. Tao wngkhe bo kaliya. Rest khai tongma ha, kaham khe. Balloon, balloon hajak, balloon se khe sini. Pharok khe se mosom jak. Hey! Hey! Daiti hanai hana ne? Ha? Siyaijak sing su video se. Bo balloon hajak wng tong ha, roma ha baini baini khe. Hey, ni balloon nasinai ang. Sekna sinai. Ni balloon sekna sinai. Yakaliya bo balloon ni si. Tight khe se mochoi narwk pai ha. Thang sinai do a. Thang sinai. Omo swng ble kubui ni dur nanai de he. Oh, tabok chwng tabok ni tei sukro doctor bai kok salai laha. Egani yang phaidi Dipok. No phaidi ya. Yang mwkhang kha khe nukya de nai ta. Tabok tei sukro ni chwng doctor bai kok salai toro no. Hwnkhe kok samani pore boni bokhorok tabok to kotong tongmani bo bwswk kwdwk rok nangnai kho, hwnkhe bahai khe bwswk bahai rok khe hanai bo tahini bagwi rok chwng swng nai laha. Swngmani pore doctor explain khai khwna rw laha. Omo bokhorok 1.5 year rok nangnai kho fully normal wngmani, normal wng phano kisa le kotor khe tong rwngnai hinwi sao ta. Normal. Kisa bwswk kotor bwswk ang sinai ta. Kisa le bui normal grow wngmani se kisa le kotor kuk wngnai hinwi sao ta boni bokhorok no. Hinkhe borok tabok khwna hinkhe no oro jaga ni neuro center o hinkhe oro jaga ni tabok shift wngnai ya digi tei kaisa building tongo Indira Gandhi block o hinkhe wngmani pore oro jaga no around 2 to 3 days hai rok general check up khaijaknai, general check up mane omta hai ta, ta sanai chwrai rok ni bagwi body rok kaham khe hang kho de, hinkhe ba bo mai rok kaham khe chama de chamaya de bo ta hai rok general check up khaiwi boni pore suti khai rwnai. So probably tei saltham, salnwi saltham hinkhe no suti wngnai ha. So aswk no tabok ang tei baisa deging Victoria Hospital o tei baisa ma thang phinai. Chini bachwi Rongoli bo yang deging operation ni haya wng tongmani ba. Hinkhe haya wng tongmani tini hinkhe general ward o bo sok phainai ha. Omo ICU o tongmani, so yang deging se tabok ma thang phigranai. So joto kwrwngwi tongnai rokno belai khe hambai chini joto Tiprasa no. Hambai hosnungbo. Hambai. Belai khulumkha.